30 азы размӕ Арменийы ӕрцыд, ӕмбал кӕмӕн нӕ уыд, ахӕм тыхджын зӕххӕнкъуыст. Йӕ тых хӕццӕ кодта Дӕсбалмӕ. Горӕт Ленинаканы иу хӕдзары къул дӕр ӕнӕхъӕнӕй нал баззад. Ныртӕккӕ йын радтой ног ном, хуыйны Гюмри. Кировакан дӕр ын йе намонды хал ахордта, дур дзы дурыл нал баззад. Уӕдӕ Спитак та зӕххы скъуыдтӕ аирвӕзт. Ӕрдзон фыдбылызы аххосӕй официалон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фӕмард 25 000 адӕймаджы. 140 000 адӕймаджы баззадысты инвалидтӕй. Зӕххынкъуыст минутырдӕгмӕ ӕгас Арменийы цард къӕссавӕлдӕхт фӕкодта. 500 000 адӕймаджы ӕнӕхӕдзӕрттӕй аззадысты. Ӕрдзон цау нызмӕлын кодта ӕнӕхъӕн Советон Цӕдисы адӕмы зӕрдӕтӕ. Ӕртӕ къуырийы бархионтӕ чи ныккалд, уыцы бӕстыхӕйтты бын агуырдтой удӕгас адӕмы. Ӕфсӕддонтӕ, ирвӕзынгӕнджытӕ, хуымӕтӕг адӕм уыцы куыстытӕ кодтой ӕнӕсӕрмагонд техникӕйы. Зӕххынкъуысты хъӕдгӕмттӕ абон дӕр ма бӕрӕг дарынц. Бирӕ бинонтӕ ныр дӕр цӕрынц рӕстӕгмӕ хӕдзӕртты. Ӕппӕт Арменийы та абон аразынц номарӕн акцитӕ. Спитакы байгом кодтой мысӕн аллея.